Maũndũ ma ũkui nĩmatambaĩka vanene isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya kumanwa na maandamano ma kũsukumĩa silikalĩ ĩtheesye mathooa ma mauta na vala ngalĩ sya ũkui syeethĩwa na mũkomo na kũema kũtwaĩĩsya ndambũka. Iwanzanĩ mbingĩ sya ngalĩ kũineethĩwa na ngalĩ o na ĩmwe, namo malelũnĩ ũtalo mũnini wasyo ũikũsĩĩwa na vala Akenya aingĩ ala me ndambũkanĩ kana meyendete wĩanĩ manyamaa mũno, namo masukulu maikũsĩĩa ũtalo mũnini wa amanyĩw'a. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Masaanĩ ma kĩoko vaa nthĩ ya Kenya, ene nthĩ ala metambũkĩte kwona syĩ kĩvathũkany'o nĩmakwama vyũ. Twĩambĩĩsya na mũsyĩnĩ wa Ilovi, ene nthĩ ala me na ũthatu nĩmavinga malelũ me kĩvathũkany'o kwa kũvĩvya mataili na kũtambaĩkya maũndũ ma ũkui vyũ. Tumekwama kwa sababu ya mafuta iko bei ya juu sana na imetuma kila kitu imeongezeka. Siku ya leo tumeandamana sababu ya mafuta. Last time walisikia tutaandamana, wakashukisha shilingi 10. Raundi hii hatuanguki na hatushuki. W'o mũsyĩnĩ wa Mombasa, atetei ma haki sya ene nthĩ nĩmakwatĩanĩa na ene nthĩ ala angĩ nthĩnĩ wa mũkomo ũla watwaĩw'a nthĩ ya Kenya wa kũsukumĩa silikalĩ kũtheesya mathooa ma mauta. Na akatuambia vizuri kabisa, akasema, "Ukifika Mtwapa kuna matatu utapata. We usijali, ingia tu." Nikaingia, kufika hapa naona mambo sivyo. Sasa sijui nitafika hospitali vipi, nichukue dawa zangu, tena nirudi nyumbani, sijui. Yaani ule ukweli wa mambo sasa hivi, wewe stage ukianza kupanda, wewe unapanda na 200 kwenda mbele. Hao mteja kumbeba na 200 naye yuko wapi? Sema lazima bei ya mafuta ishuke. Ishuke, isishuke? Ishuke, isishuke? Mũkomo ũsu nĩwatwaĩw'a mĩsyĩnĩ ĩngĩ vaa mũsyĩnĩ ya Masakũ, Makueni na Kitui, vala onamo maũndũ ma ũkui matambaĩka vyũ, ene nthĩ maivinga malelũ na kũu isesenĩ sya ũkui kwĩtiwa kwĩ kũthei, ngalĩ sya ũkui wa ene nthĩ siũngamĩtw'e kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Bei ya mauta yambata, na yambata kwa nzĩa yĩ ĩũlũ mũno. Na tũnoona maithaũka naitũ matũtheesya mauta mooka matũtheesya na silingi 10. Maminĩte kwambatya mauta na silingi 40. Na ĩla manekalile, nĩmekalile o syumwa ingĩ nini na masyoka ĩngĩ mambatya mauta tena na bei yĩ ĩũlũ mbee wa ĩla manatheetye nayo. Nĩtũkwona yu nĩ ĩthaũ yĩteũtwĩw'ĩthya mũyo ta Kenya nĩkwĩthwa methaũka na maisha maitũ. Na wesa ĩthĩa kana cash flow nĩ nthũku nthĩnĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Maisha aya tũkwĩkala tũyamekala ta kona Mũkenya ndiama experience. Tatu uchumi si nzuri. So si tunaomba William Ruto bana utushukishie tu mafuta. Maisha imekuwa ngumu. Tunaomba tu mtuteremshie mafuta. Kũnĩka kwa maũndũ ma ũkui nĩkwaete ũkũno mũnene kwa mũvĩa wa kĩsomo, vala amanyĩw'a ala matambũkaa kĩla mũthenya kũthi masukulunĩ matanavika masukulunĩ, namo ene nthĩ ala matwaĩasya ũtandĩthya woo masokonĩ me kĩvathũkany'o mailasimĩka kwĩkalya viasala syoo syĩ mbinge kwa kĩlungu kĩnene kya mũthenya. Nimefika hapa kitu ka saa 2 hivi, gari haziko. Nilikuwa nimepeleka papers za attachment, sasa itabidi sasa nimerudi home, niende kesho sasa. Tulifika hapa kitu saa 11, hatujapata magari za kuenda Nairobi. So, Ruto atushughulikie. Serikali ikirekebisha, sisi tutaitikia. Sasa wateremshe mafuta ikuje mia na kitu, 170 something ama 180 something. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.